Chitariki 25 omotienyi omotang'ani, omwaka bwe chilifu bibere na 24, nigo yaregire chinsa ikomi chia bono marogoba. Aya naro amang'ana amayia korwa Ndizi TV, nabwo obwansu bw'omogusii. Retera nenkorokwa Job Maangi, na otokoba tokobwaterana nere goetera ase omonoimenyerani akorokwa Joshua Auta. Oyokoeneki chibicha echi boigo namariongo goikera are ase enchera y'oboikeranu yakorokwa Apollinaris Akama. Nkoirana ande ase ekageteri getambe imbe inkobamanye naro riabeire gagwateka Korwa bagakiete chinsa chia mambia goikera bono marogoba. Amayio nigo tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ensemo y'abamenyi b'ensemo ya Nyansiongo egotoka ime ebunge ya Borabu babere bagosaba omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo kobainyora ase amagenderero. Inyora ng'a ime y'ewodi ya Nyansiongo nigo ekegambero kiabete gotugutera are obochori bwabete bogoakwa bw'omwaka o 2022 ase bono goikera bono iga batabwati eMCA korende baganyete obochori gochia goakwa. Bono nigo babere bakomosaba Omogavana oyio kobarengereria naboigo kobaika ang'e ase engencho goikera bono mbabwati MCA ochorire. Henry Marita, omwana bw'Otuke, nare koboria ng'a ase ebudget ya borabu Nyasiongo ward nkoba nkoba tore allocated ne ebudget ye gokora ebinto ororo. Nare koboria gavana ng'a ebudget yaito ya borabu tware koegwa egokora ebinto borabu ng'o onyetenenerete naende ng'ai egochia. Ase engencho ntobwati mwemusie bono ogotorigereria gose ogotoboria amang'ana ayio, ntotagete komanya ng'a ebudget eye yaito yabegetwe ase Nyansiongo ward ng'ai yagendete. Omogabana oito, ta toinyore, toinyore mbirero tore koruga iga Nyansiongo ward mbirero tore naki, na intwe gwacha gwatorigia twagotebia emechando yaito. Gogoikera gekoba egasi enkong'u, kabe flexible, otonyore ntwagoakerete chikura, ntogwanchete. Obe flexible, ochiche twakonyora twagotebia obokong'u bwaito na intwe tobwate Nyansiongo ward ntobwate obokong'u. Nigo abasae babere bagosabwa koba maiso ekero bagosoa ase obosani bw'obwanchani, naboigo gotatwara eganga ya igoro gose okogania kwa igoro kw'ebinto bi'obotenenku. Aya nigo akwanwa ase ensemo ya Isiolo ase omosangerekano Oreta chikanisa chire ense y'obomo bwa NCCK. Gagokwana ensemo eyio Joseline Kagendo oyore omo women rep korwa ase ekiombe kia NCCK nigo boigo abeire agoteba buna eyio nero enchera yoka barabe bagwetanga namang'ana atanchiri naboigo ebikoro biabeire bikororekana amatuko abwango iga ase abasubati bagoitwa ase enchera yobotutukanu. Wakati wangu nikiwa mdogo, mzazi wangu alikuwa ananiambia ya kwamba hakuna cha wanaume cha bure. Kwa hivyo ukikula kitu ya mwanaume kulipa utafanya nini? Utalipa. Na tunaona njia ile wanalipa nayo sasa ni mauaji. Tafadhalini nawaonya, msitake vya bure, tafuteni vyenu, wakati wenu utafika. Hata nyinyi mtaenda na magari hayo makubwa mnataka hata nyinyi msitaki hata kulipiwa school fees, kwa sababu wengine wanalipiwa ma school fees, hata wanadanganywa na kulipia school fees, ukimaliza nitakuoa. Hizo ni ahadi za bure. Kwa hivyo njijue wewe msichana, mjue uko na future yako, hatima yako ambayo ni kubwa sana, na wewe ni wa maana katika jamii na hata kwa familia yako, na jamii nakutegemea, watoto watakutegemea, na pia taifa kwa jumla linakutegemea. Magega y'epaara ekorua mbicha goika Sori gokwama ase emiaka etato, bono nigo abamenyi b'ensemo eyio bare neki bakwegokera eye magega y'epaara eyio gochakigwa koagachwa. Aya nigo akoreka magega y'ogotaara kw'omokomishona bw'orogongo rwa Nyanza Flora Moroa, oyio oteba buna obwagachi bw'epaara eyio mbochie bokonya abamenyi b'ensemo eyio ase obosombi, naboigo nagoteba buna eserekari nebegete emeroberio bene Erinde koenekia Abakenya nkonyora bare amagenderero. 7.4 kilometres of road are only awaiting tarmac so in the next one week or so, the 7.4 kilometers have been prepared for tarmacking. This road covers a stretch of 74 kilometers approximately, that is from Mbita to Sori, and we expect that by 2028 the road will be complete. So right now what is happening is that if in the mind of the engineers, the contractor lacks capacity at any given point, there is no wastage of time. The contract is given to those who can. Omogavana bw'ekaunti ya Kakamega oyio boigo ore omonyakerogo bw'ekamati y'enibo ase obomo bw'abagavana Fernandes Barasa nigo bono abeire bagagosaba eserekari kobwatoka chibesa bwango emaega ye chibesa chie chikaunti konyorwa ase egeka ki'emetienyi etato. Eng'ana abeire gagoteba buna nigo yabeire gekonyoria amagenderero ase chikaunti. Bono nigo abeire agosaba eserekari koira egetambokero kia bwango erinde abamenyi ase chikaunti chionsi chire ime ya Kenya konyora amagenderero. Nachukua fursa hii kwanza kuambia waziri wa fedha in the national government Professor Njuguna Ndung'u ya kwamba counties are now owed over 70 billion Kenya shillings being disbursement for the month of November, December na January. The PFM Act is very clear that you're supposed to release monies by 15th of every month. That is already provided for in the PFM Act, section 17. Lakini tumeona for the last 3 months a delay in disbursement of funds to counties. We are expected kulipia watoto bursary. We are expected kulipia contractors the pending bills. There is no way we can pay for the pending bills ikiwa pesa hatutoki hatupati kutoka kule national government which has delayed for now 3 months. This is an issue which we are going to Omorai bw'ekiama kia ODM oyio boigo ore omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja Raila Odinga bono nigo abeire gagosaba eserekari korigereria ogokong'a kw'obogima nigo amochirie eserekari ase chisera chiai chiaireire bono ogokina kw'ebango nabo igo ogokong'a kw'obogima bwa abakenya aya nigo ayakwana ensemo ya Matuga ekaunti ya Kwale ase aikerana omoroberi bwa kwenanwa kwe ogosirwa kwa NGAAF ase abamenyi b'ensemo eyio. Natakikana wewe unakuwa unakula asubuhi staftahi, ikifika saa 6 na kupata chakula mchana, jioni unapata chakula ya jioni, ndio unaenda kulala. Ndio sasa wewe unakuwa na raha, lakini haya yote iko shida. Una kwa mfano, tangu hawa jamaa waingie kwenye hatamu ya utawala, si maisha imekuwa mbaya zaidi? Si gharama imepanda haijapanda? Bei ya unga hapa iko chini, bei ya hapo iko namna gani? Na ya sukari je? Ya petroli, mafuta ya kupika, kila kitu imekuwa adimu kupatikana. Kwa sababu haya, hiyo inasema jamaa hao hawafuati ile ile nini, ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ya kusema raha tupate na ustawi, na hiyo ndio chama chetu cha ODM inasimamia. Chama chetu inasimamia haki ya kwanza, haki ya maisha, right to life kwa kimombo. Ya pili, haki ya chakula, right to food kwa iko pale. Ya tatu, haki ya afya, right to good health. Yani kama wewe kama ni mgonjwa mpaka upate matibabu kama una pesa au huna pesa. Omorai bwense Dr William Ruto nigo bono abagakora okoigorwa kwa magenderero gose emeroberi amagenderero ase county ya Meru asaikerana na koigora obwagachi bwe chinyomba ase rigori rike ensemo ya Timau obwagachi bwe chipara chielami ase ensemo ya Buuri nabo igo ekegwanda kiebiasi ase ensemo ya Ngusishi ase ateba buna niga serikali yaye ebegete emeroberi bene erinde kwene king'a abasae nkonyora bare amabaga y'emeremo nabo iga abakenya nkonyora bare omenyo obuya boigo niga akikeria ensemo ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nabo iga ensemo ekwamireria eserekari ase okobeka ebina ebiateneneri amagenderero ya serikali asate buna tari eng'ana barachi gwancherana. That is our clear plan. I want you to tell the country what is your plan. before you ask me many questions. Ama namna gani? Si hawa watu wa, ni, wa, waseme kazi, mpango yao ni gani? This is the only time in the history of Kenya that a government has clarity on how jobs will be created for the young people of our nation. And we are not going to be distracted. We are not going to be derailed. We are going, not going to be sabotaged. This plan must succeed because our young people must get jobs and Kenya must move forward. Tunaelewana jameni? Sasa unasikia wewe, watu mtu ya Timau, wacha nikwambie. Unajua hawa watu walikuwa wananiuliza maswali, nimewauliza hata mimi. Sasa mpango yetu hii housing itatupatia ajira, hiyo program ya digital jobs itatupatia ajira, export of labor itatupatia ajira. Mi nauliza hawa na hawataki ati nifanye hiyo kazi, wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Nasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe, mtu ya Timau, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Kagokwana chinsemo echio nigo boigo omokonyi omorei bwense Rigathi Gachagua abere gakomochia egati yabarai b'ekiama kia Azimio la Umoja ase gosoana na siasa chia Mount Kenya. Nigo abere gagoteba buna mbakunyarana na siasa chia Mount Kenya ase bono abere gagosaba abamenyi gocha amo erinde kwegendereria. Boigo aya nigo agocha maega y'egati y'abarai korwa ase orogongo rwa Mount Kenya koba bagwesokia na komoakera ekoko Ndindi Nyoro buna oyo orachi koba omokonyi bw'omoraia bwensi ase obochori obonene obw'omwaka 2027 eng'ana yabere gekoreta riberera rinene ria siasa ase ensemo y'orogongo rwa Mount Kenya. Tuko na mpango wa kubadilisha Kenya, hata kama tumechelewa kidogo, kwa sababu ulikuta matatizo mengi, mambo ya madeni. Kwa mipango kamili umerudisha uchumi wa nchi hii kwa laini, na sasa uko kwa barabara, umeanza kazi tena, na hii kazi itafanyika, na sisi rais tutakuunga mkono. Nimeona jana hii watu ya ODM, hii watu ya Azimio wakijaribu kuongea mambo ya siasa ya Mlima Kenya. Mimi nataka niambie nyinyi watu ya Azimio, hii maneno ya mlima is too complicated for you to understand. Hata siku mlijaribu kupanda mlima mliteleza. Wanaweza lewa mambo ya mlima? Sasa walikuwa na Uhuru Kenyatta, walikuwa na system, walikuwa na nini, wakaporomoka kwa mlima hii Kenya. Hii mlima iko na wenyewe, na saa hii mlima, we are united behind President William Ruto. Si iko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa. Ya fujo hiyo ni mambo ambayo haitakikani katika eneo hii ya mlima Kenya. Kwa hivyo mkome kuongea mambo ya siasa ya mlima. Mlima iko mambo yao, na sisi tunapanga maneno yetu, na kiongozi wetu kwa wakati huu ni huyu Rais William Ruto. Tumekubaliana? Ile ilikuweko tu ni watu wachache walikuwa wanajaribu kugawanya hii mlima na wananchi wamekataa. Omwancho omorigeri bwe TV ya Ndizi TV abwo notowikera omweri wa mang'ana amayia chinsa ikomi chia bono marogoba erieta riane nkorokwa Job Maangi nigo twabere tokobwaterana nere gwetera ase omono imanyererio nigo akorokwa Joshua Auta oyo ne ekichibi chechi boigo na amariogi aya kogoikera are ase enchera goikera nigo akorokwa Apollinaris Akama goikera chingaki chinde nabatigeraire nabatekeire oborigeri obuya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusi. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Negento ekiya konyora ebinto bi'ogotumeka ase eduka, na negento ekiya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited, eyio ekoonia chitaya, chigwaya, na ebinto binde ebinge bi'ogotumeka ase estima. Nkoonia bare chi wall brackets, chigwaya chia East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4 feet.